بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Sangkariko ng mga yagapaningag o yagasubaybay ng kanaten mayo live o video sini mga wakto na yani adun. Yagapanganda ko kamukariko ng pagpangunda ng agama Islam na yani uman yung pagpangunda ng mga utaw kagaya sang surga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, insyaallah sining mga wakto na yani adun tundugan natin yang kanaten mayo bityara makapantag sang hakul ulama or yaning kapatot ng kanaten mayo mga mangkatigam ng kanaten mayo mga ulama uno sa kadi yang kanilan mga kapatot o katungod kanaten ng mga kamusliman. So itong yamagi na simana ikasugdan tayang pagbaw isa-isa, makapantag sang pipila na mga importante na mga kapatot o katungod ng kanaten may mga mangkatigam ng kanaten may mga ulama, isa dasagaw sinya niyang pigatawag na ta'dhimuhum wa ihtiramuhum wa tawqiruhum. Yang pagpakadakwa, pag-addat, pagrespeto, paggalang sang kanaten mayo mga mangkatigam. Upod yan sang kanilan mga kapatot o katungod. Ya malambit o man na upod sang kapatot nilan mahabbatuhum. Yang pagmahal kanilan. Dait long nan sang samok na Muslim nabida sang mga yagapangagad sang sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam yang mahalin nan yang mga ulama na yagapapayapat ng sunnah, yagapapayapat ng tauhid, yagapapayapat ng insakto na aqida o pag-agama kanan na Allah Ta'ala, date natin pasayan, palanggan, mahalun. Yang kanatin may mga mangkatigam na iyan kanilan inyan na mga katangian o mga sifat. Ikatlo niya malambit nato na upod sa mga kapatot ng kanatin may mga ulama na malambit natin, yaning ad-du'a ulahum was-sana'u alaihim. Yaning pagdua o pagbantuglaw nan kanilan. Maanaupod sang kapatot ng kanatan may mga mangkatigam kanato, yang pagadua ta sila ng kadyawan, natyakapan sila ng Allah Ta'ala, tabangan sila ng Allah Ta'ala sa pagpapayapat ng insakto na pag-agama, pagpangingindig sang agama Islam, o yaning pagdua para sang kanatan may mga ulama, bakugid yani para sidtong mga buhi pa. Apil na gyapon itong mga ulama natin na yung kawafat da, yung murida sang Allah subhanahu wa ta'ala, na date ka natin, yapil tagyapon silang sa mga dua natin na ampuno ng Allah ta'ala yung mga kasayupan nilan kung aun man, aw tarimaw yung kanilang lugat, sakripisyo, ambag para sang agama ng Allah subhanahu wa ta'ala, aw pasudin silang sang surga. Na magdua kita ng kadyawan para sang kanatin may mga ulama, buhay pa man silan or yang kamatay daman silan o bantugunta silan nabidasang kanatan may mga ingkudan mangkalambit natin yang mga pipila na mga kadyawan sinin na mga utaw o yang kanilan ambag sang agama nato upod yan sang kanilan mga kapatot o katungod. Ikaw pat niya malambit nato upod sa mga kapatot katungod ng kanatan may mga ulama ar-ruju'u ilayhim was-suduru an ra'yihim la siyama fi nuzulil fitani wan nawazil. Tupod sang kapatot katungod ng kanatan may mga ulama yang magbarik kita sang kanatan may mga ulama aw sumunod kita sumubay kita sang kanilan mga katanaw o mga opinion labi-labi da kung onday magpangkaytabo na mga fitna, mga makabagong kaganapan na bidasang kanatan may panahon na dun, di ta mama o sa kon pa di ta mamatago
nayang kita sa panahon na dun ng fitna, madigyang mga temptasyon, madigyang mga bago na yaga pang sulputan na mga kaganapan na yani na mga butang yaga panginahanglan yani ng guidance o manduan ng kanaten mayo mga mangkatigam mga ulama. So pud sang kapatot ng kanaten mayo mga ulama, yang magbarik kita kanilan. Labida sa mga butang nawa natin mayo pagkatigami, labida pagdating sa pag-ibada sang Allah subhanahu wa ta'ala, labi-labida sang tigatawag na mga igapang kahitabua dun sa pamanwa na makabago, o labi-labi da sang tigatawag na akida, magbarik kita sa mga ulama. Mana basta butang naong koneksyon ng sang agama Islam, sang kanaten pagka-Muslim, sang ka-Islam nato, magbarik kita sang kanaten mayo mga ulama. Mga ulama na kasarigan. Mga ulama na kasarigan yang katigam nilan, yang pangadi nilan, labida yang akida nilan. Dapat choosy kita. Alang ng Allah Ta'ala pagdating sa mga alim na pega paningugan natin, pega pang-invite ta samban mata, pega paliktur ta, pia pa khutbata, kailangan choosy kita. Kay basin kadi, yang pega invite ta sa mga pamanwata, pabibid akadi, yaga palaganap ng bid'ah, yaga palaganap ng shirk, yaga palaganap ng akida na sapad. So magbantay kita alang ng Allah Ta'ala. So magbarik kita sitong mga ulama na kasarigan yang kanilang pag-agama, kasarigan yang kanilang mga induan, o amay kaon mga butang nawata pagpangkatigami, uno yan mapakay bayan yaw di, labi dito mga butang na buko ng klaro ka nato, na usipon itong mga utaw na ang kanilang kadagpantagsin yan sa mga butang nawata pangkatigami, magunawan ng kanatin may mga ulama. O ikalima na ya malambit nato, sang upod sa mga kapatot o katungod ng kanatin may mga ulama, paatuhum fil ma'ruf. Yaning pagpangagadlaw nan, sang kanatin may mga ulama, sang kadyawan, mana obligado kanatin na kamusliman, obligado kanatin na mga muslim na mamangagad kita sang kanatin may mga ulama. Kaya na nga, pagdating sang usapin na halal o haram, way utawa dun sa babawan ng dunya, way mga utaw sa babawan ng dunya adun na mas labaw na yakila uno yang ihalal o iharam ng Allah Ta'ala, kundi ang kanatin mayo mga mangkatigam, yang kanatin mayo mga ulama. O gid ilong adin na fil ma'ruf, sang kadyawan kay na nga, wa kita pagalong na 100% yang pagpangagad sa mga ulama, sabab di natin mamadinay na yang kanatin mayo mga ulama, manusya gyapon nakamagunawata. Aun doon niya mga ulama ta, bukugod ng ang kanilang mat na niyat or sapad na intensyon, okay, di pagkalikay na, magkasayop gyapon yung mga ulama. Kung yung mga utaw na kadaigan gani magkasayop, so yung mga ulama, di makalugwa umansan na nature ng Allah subhanahu wa ta'ala kanato, gaw gani yung utaw, pangalanan na di sambasa ng Arab na al-insan. Kaya yung word na al-insan, uutaw, manusya, ikamang yan si kinsang kalima o word na nisyan. Mana ng nisyan, yung pagkaringaw, pagkalingap. Asan ka mga sambasa ng Arab yung pigatawag na kalima na insan. Mana isikin sang word na nisyan, pagkaringaw. Kaya na nga, yung nature ng manusya, magpakaringaw, magkasayop, magkamali. So amay kayang mga ulama natin, yaga sugo ka natin ng kadyawan, yaga sugo ka natin ng insakto, yaga sugo ka natin ng makasubay sang insakto na pag-agama, akawajiban kita mga gad kanilan. Magadusa kita di mga gad kanilan. Kaya na nga, yan yung mga ulama, upod yan isang mga leader nato. Upod yan isang mga leader nato, yang kanatin mayo, mga ulama, na ikawajiban kita magagad sang kanatin mayo mga ulama. Okay, kung simpana uman magkasayop silan, na law ng Rasulullah, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, di lang nan kapangagadan or way pagpangagad sang binawi, isang pagsupak sang yagabawi. So mininyan, mangagad kita sa mga ulama ta, kung yaga pakasugat silan, kung ya masayop man silan, na tuwadan ta silan, ipayag ta kanilan, yang kabun na nakikita nato, na basin wa inyang kapansin ng mga ulama ta, kay upod man inya sa bigatawag na nasiha. Pag tinuwaday sang kapagunawa, apil daman asan gyapon yang kanatin mayo mga mangkatigam.
Aw ikaw nung nayamalambit ta nitong nga magina upod sa mga kapatot ng mga ulama istisyaratuhum wa taqdimuhum ala gairihim fil majalis. Yang pagpangonsulta kanilan upod sang kapatot ng mga ulama labida sang kanaten may panahon na date adun long pasagaw date natin ma-adapt, date natin masabuhay, yaning pigatawag na pagkonsulta sang kanaten may mga ulama. Dahil konsulton tayong mga ulama, labida kung yung butang tadon pag-agama, pambanwa na pigatawag na issue, dapat konsulton tayong mga ulama ta. Di pwede na ma-desisyon kita ng unuman na desisyon, nandi kita makapagbalik muna sa mga ulama ta. Ausipon ta silang uning katanaw nilang sini, mapakay bayani o di bayani mapakay, upod sang mangkadyaw na gabukan, yung pagpangonsulta sa mga ulama. Simpana adun ang kanato kaya kadumduman, labi da kong dakwayan, labi daw pambanwa, di takaringawan na mangonsulta kita sa mga ulama ta. Kay kita ba sa iga pakadumdum kita ng kadyawan sa banwa, katanaw tamadyaw, awgay sabab sang wat kita pangonsulta sa mga ulama, na yakay nang kadi kita nandakwa na doon sa sang Allah Ta'ala. Kay usahay ang utaw, yang kikitagid na namadjaw, yang madjaw na kalininan, okay yang kadaygan usahay, yang kadaygan baya, mas magkita sila ng uno yang matay sang sambok na butang kaysa kanatin mismo. Na yanin na mga utaw, kamagunaw ng mga ulama, sila yang mas magpakakita sini na mga butang. Agaw sa date natin silang pangonsultaon, o date ta silang i-priority. Date ta silang i-priority sang mga ingkudan natin. I-priority ta silan long panambasa i-VIP ta yang kanaton may mga ulama wakit na pagalong na kung tayo dun ang kawin kailangan bunga din VIP ta yung mga ulama baka naminan okay inyang apakita ta kanilan yang pagrespeto pag-addat na sila yang priority yun ta sang mga ingkudan natin di ka magunawan na kay tabusang kadayga na dun na pamanwa na tagbis yang pag priority sang kanatan may mga ulama. Labi daw ting panahon na ng mga eleksyon, tigamda kita na basta ting eleksyon, grabe mamisita yung mga politiko. Yung mga politiko, makabisita ka natin, labi da mga closing ng mga madrasa natin, mga pakaradyan ta sa banwa. At to si politiko piya paingkod sang presidential table, si Alim kay lagi na yaga papayapat ng pagagamanin sa yang gid adto sang kuwan kilid yang gid adto sang kuwan likod wa i-priority lang ng Allah Ta'ala. Halos inyang kaya lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yang politiko piya pa istorya ta. Pero yung mga ulama ta di ta pagpaistoryon yadan billah. Gaw sa lang ng Allah Ta'ala isa ni sa mga date natin bantayan labida sang mga kapatot ng kanaton may mga ulama. Date ta silan i-priority, date natin silan konsultaon sang kariko ng mga butang. Anon lang ng Allah Ta'ala tundugan ta inyan na upod sang mga kapatot o katungod ng kanaton may mga ulama ihsanu dhanni bihim yang pagpakadyaw ng paghuna-huna pagdumdum sang kanaton may mga ulama. Di kita magdumdum na mat sang kanaton may mga ulama. Di kita magdumdum ng mga negatibo sang kanaton may mga ulama. Yan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagalong sang sambuk na hadith na iyakum wadhan fa inna dhanna akdabul hadith. Ay lang nan kamo pag dumdum ng mat, negatibo, pagpanginala ng negatibo o matay, sang kamayo kapagunawa. Kaysa bina-bina yung pagpanginala lang nan, pagdumdum ng matay, negatibo sang kapagunawa, yan dalaw nan yung pinakamagaw na bityara, pinakamagaw din na istorya. Yang magapadakawa dun sang mga hinala, mga kuro-kuro, ng way kabunahan. Yan kaya lang ng Allah Ta'ala, agaw gani, tadamanta na yung mga ulama, bakuya ni sila ng kamagunawa ng kadaigan ng mga Muslim. Iba yung pangkatan sini ng mga ito, o mga kadag sini. Kung yung pagdumdum ng mat, yung pagpanghinala sang kapagunawa, di mapakay, maununo pa ko sa mga ulama. Maununo pa ko sa mga utaw na sila niyang ganti ng mga kanabinabiyan. Maununo pa ko sa mga utaw na yaga allaw gabi way idumdum maununo gid mapapayapat yang agama ng Allah Ta'ala. Maununo maindo yung mga utaw sang pag-agama sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. So mas yaglabi lang ng Allah Ta'ala na di kita dapat magdumdum ng mat na negatibo
manghinala sang kanatan may mangkatigam. Kay kung bawal ganin sang mga kapagunawa ta Muslim, abir pa ordinary gid na Muslim, mas yaglabi Allah ng Allah Ta'ala na di mapakayani sang kanatan mayo mga mangkatigam. Gawgani ilaw ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni ithm. O kamulong ng mga yamamaratyaya, likay lang nan kamo laban ha, likay lang nan kamo na sang tigatawag na adhan, pagpanghinala. Likay may yung pagpanghinala sang kapagunawa mayo, labi na sa mga mangkatigam. Likay may yung pagdumdum ng mat sang kapagunawa mayo, labi na sa mga mangkatigam. Kay na nga, inna ba'dadh-dhanni ithm. Kay saben na nalong nan, yang sabad sang pagpanghinala na dusa sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana di ubos ang pagpanghinala na di mamaog na dusa niyan sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aw gayam magpanghinala kawadun ng matay, ng way basihan, ng way kabunnan alang ng Allah Ta'ala. Labida sa mga utaw na ipili sila ng Allah Ta'ala. Mga utaw na ipangkaw yan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga utaw na, o sa kwan pa, mamaupod sa mga awliya, mga amigo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apang hinalan mo sila ng mangkat, mga negatibo, mga mangkat, mga negatibo, ng way kabunnan, way bidin sa sinyan, upod yan isang mga bangkabaka na dusa na date natin mayo pangabungan. So pakadyaon ta, yung pagdumdum ta, sang kanatin mayo mga mangkatigam. Aw upod pa sang mga kapatot, ng kanatin mayo mga ulama, mga mangkatigam, badlun nasihati lahum, yung pagpasampay ng pigatawag na nasiha, tuwada kanilan, wa magpasabot yung mga ulama natin, bawal na silang tuwadan kay ang gubok nilan silan man yung tigpanuwada baka naminan Allah ng Allah Ta'ala. Sangan na Muslim kita, sangan na manusya kita, upod sang katungod natin sang kapagunawa ta Muslim o upod sang katungod ng kapagunawa na Muslim kanato yang pigatawag na an-nasiha, yang pagtinuwaday upod yan sang katungod nato, yang magatinuwaday kita. Agaw gani iupod ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pagtinuwaday sang kabunnan, sang mga sifat ng mga utaw na amaluwasikin sang kalugian, alisang babawan ng dunya sampay na kagay sang akhirah. Gawgani law ng Allah Ta'ala sang suratul Asr, illa alladhina amanu, o before inyan law ng Allah Ta'ala sang una na ayatan, wal asr, yagasapa law na niyang Allah Ta'ala sang panahon, innal insana lafi khusr, sa benar-benayang manusia law na iyan sandalam ng kalugian. Sino yung amaluwasikin sinya na kalugian? Illa alladhina amanu. Muna-muna yung mga utaw na yamamaratyaya ng insakto o bunakanan ng Allah Ta'ala. Wa amilus salihat. O yan nagbuk sila ng mga mangkadyaw na gabukan na dalil sang Quran o Sunnah. Ya makasubay sang pamaagi ng Rasulullah o ng mga salaf. Wa tawasaw bil haq. O yan nagtinuwaday silan sang kadyawan. Mana yan nagtinuwaday silan. Yan inadvise silan sang kabunna. Watawasaw bis sabr, ay gatinuwaday sila ng pigataw na kasabar o pagtimpi lang panang Tagalog. Yan yung pagsinabaray alang ng Allah Ta'ala. Kailangan mag-aagad yan yung upat na ilambit ng Allah Ta'ala sang utaw. Supaya maluwas yan sang pigataw na kalugian, dunya akhirat. Daupod sa yan yung pigataw na pagtinuwaday. So, Allah ng Allah Ta'ala, upod sang katungod ng kanatan may mga ulama, yang atuwadan ta silan. Kung on man akatuwada ta. Kung on kanatan aka suggest kanilan nakadyawan. Kung butang ta doon ang kasayop nilan nasiha. Tuwadan ta silan ng madyaw, ng proper para kanilan. Kay mga ulama yan ni silan. Aw gidwa magpasabot na mangkatigam da silan. Kaya ang magud maglong na di naman day tuwadan yung mga ulama. Kay kanilan man yan gubok, silan man yan dapat mapanuwada. Baka lang ng Allah Ta'ala. Ubos kita, isugo kita ng pagpanwada. Law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ad-dinun nasiha. Yang agama Islam law na pagtinumaday, yang agama Islam pagtinumaday. Qulna liman ya Rasulullah, yagusip yung mga sahaba, ya Rasulullah, para kanino law nan yung pagtinuwaday? Law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Yang pagtinuwaday launan na para launan sang Allah Ta'ala, para launan sang kanan kitab na Quran, o para sang kanan sinugo, o para sang kariko ng mga Muslim leaders, mga Muslim na mga leaders,
wa ammatihim aw taman nalongnan sang pigatawag na amma. Mana ng amma yang ubos na ng kamusliman. Mana maulama o buko ng ulama sangan ng ubos na Muslim citizens. Butang tasang sambok na banwa, wajib kanilan yung pigatawag na nasiha. Para kanilan yung pigatawag na nasiha. Yang kay nayamalambit natin, sang yalabay natin na live na yung mga ulama o pag sa mga leaders na ilaw ng Rasulullah adi, wali aimmatil muslimin. Aw para lang nan sa mga Muslim leaders, mana apilasan yang ginagdanang banwa, yang kanatun uman mga ulama. Na upod sang kapatot nilan, yang atwadan ta silan, a-advisean ta silan, simpana on man tagbis na pagkasayop ng mga ulama, na tuwadan ta silan, advisean ta silan, or butang taon kya kadumduman ta na madjaw, na makapagkadjaw butang ta sang dakwa, sambanwa, pagpangadi, sambanwa, pag-agama, sambanwa, na isir ta inyan, iupin ta inyan sang mga mangkatigamta. Malay ta, wakadumdumi inyan ng mga ulama, pero pinaagi pagsarutan kan mo inyan na madyo na kadumduman, makatabang kau kadi sang agama Islam, sambanwa mo. Buko mo sago yung magadawa, buko mo sa kwan, pero yung ideya adun na ikadumduman mo, na i-suggest mo sa mga ulama, na wala yan kadumdum, butang tao madawat inyan ng mga ulama, ikaw yang isa sa mga benepisyo sinyan na kadyawan. Kaya nga, ikaw man yung pagsabapan sinyan na kay kadumduman. So, tuwadan ta yung mga ulama ta. Tuwadan ta yung mga ulama ta. Dinupod pa sa mga kapatot katungod ng kanaton mayo mga ulama, suno a'radihim wadhabbu anhum bilhaq. Yang protektan natin yan dinig ng kanatin mayo mga mangkatigam. Yani kay alang ng Allah Ta'ala. Labida dun sa panahon ta. Yagkadigda yung mga yaga pang sulputan na mga daot yung akida. Na yani na mga daot na akida, yaga pang sapad, yaga pang daot sa mga ulama natin na yaga papayapat ng insakto na pagagama, labidan ng insakto na akida. Na yani pigasapadan nila yaning mga ulama na date sang mga Muslim, date sang samok na Muslim, labida sang mga yan nagpangadi, ang kanilang kadag, protektan nilan yan din ng kanilang, ng kanatin may mga ulama. Protektan ta. Wadhabbu anhum bilhaq, aw yang adi pinsan ta silan, yang madapit kita kanilan, bilhaq, sang kabunan, mana, simpana adun, yag kamalida yang kanatin may mga ulama, atabunan tagyapon yang kamumuan nilan, protektan tagyapon yang dungtan nilan, pero yang aagadan tagyapon yang kamalian nilan kay inyan kay lagi idol tayani na alim abaka namin yan kailangan bilhak sang tabunan. Mana kung wadaw man pagpakasugat yang kan mo alim ayaw danaminan kailangan bilhak. Mana kung impana dun maturid sa yang kanatin mga mangkatigam aw niya pandaot kanilang sa pagpangingindig sa agama na data dipinsan silan, date kita dumapit kanilan, date natin protektan yung mga dingig nilan. Pero kung simpana man uman adun, yung kamali naman yung kanatin may mga mangkatigam, simpana man kay manos siya manggid kita, kariko nato, na di kita natin itulirit yung kamalian nilan, kamagunawan ng yamalambit na kagay na ang nasiha, yung pagtuwada, yung pagtuwadaan lang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yamalambit tayo mga ulamata, baka sila ng perpekto. Perpekto yung mga ulamata. Magkasayip silan. So, uno man yung kasayupan nilan, unta-nunta yung kadyawan na ambag ng mga ulama, o sa kung pa di makwinta. Di makwinta yung kadyawan na yung maambag ng mga ulama. Adun, sambok gid na kamalian, butang takamamano siya gid inyan, tang taong batasan siya na alim na mininyan dagid yan, na kailangan tayo yan, tabunan na tayo yan. Tabunan na tayong kamumuan ng kanatin mayo. Mga mangkatigam, isugo gani kita, nangagama Islam na tabunan tayong kamumuan ng kanatin lumun. Maununo pa ko yung kanatin may mga ulama. Agaw gani lang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sang sambok na hadith, man satara musliman satarahullahu yawmal qiyamah. Sino lang nan yang utaw na atabunan nan yang kamumuan ng kananlumun na Muslim, atabunan uman ng Allahu Ta'ala yung kamumuan ng kagayasang Allah na mori. Na inyan sang aber kanino,
ang kanila niya mainang dati na mga butang na pintobatan danilan or para di dagid kamumuan, di dagid kita maggugudsin yan ng mga kwan sa mga utaw na atabunan ng Allahu Ta'ala yang kamumuan tauman tila natin kagaya sang allaw na mauri. Maununo pa ko yung mga ulama natin. Mas lumbantas tabunan yung mga kamumuan nilan, mga aurat nilan, butpasot ng aurat nilan, yung mga kung man kasayupan nilan sa sang kamamano say nilan na tabunan na tain yan na kamumuan nilan. Agaw gani long ni Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah longnan idza ra'aita ar-rajula yagmizu Hammad ibn Salama fattahimhu 'ala al-Islam fa innahu kana shadidan 'ala al-mubtadi'ah. Long ni Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah longnan amay kalongnan kumitakaw ng utaw na yaga pangsapad yaga daot yaga tibaba. Yaga sapad yaga daot yaga tibaba. Kang Hammad ibn Salama. Sino si Hammad ibn Salama? Sambok yan sa mga ulama ng mga salaf. Si Hammad ibn Salama, labidasang panahon ni Imam Ahmad ibn Hanbal. Kumita ka mo ng utaw na igadaot, yagalibak sini na alim, fattahimhu alal Islam. Mana, usapan pa, yaning akusay lang nan may yan sang ka-Islamnan. Minang ang problema sang ka-Islamnan. Bantay ka mo san na utaw. Kay na nga, فَإِنَّهُ كَانَ شَدِيدًا عَلَى الْمُبْتَدِعَةِ. Sabab lang nan si Hammad ibn Salama, grabe naka-shadid nan, grabe naka-stricto nan, grabe yan pagdating sa mga pabibid'a. Mana yan si Hammad ibn Salama, grabe magpayag ng kabunan, grabe magpayag ng insakto na pag-agama, labidas ang insakto na akida, istrikto yan pagdating sa mga pabibid'aan lang ng Allahu Ta'ala. Adon magasapad kanan, magadaot kanan, bantay kamusin yan ng mga utomana, kumita ka mo ng utaw, aber pegalong yan na Muslim yan, na yaga sapad, yaga daot, sang dinig ng mga ulama, sang kanilan, pegatawag na pagkautaw, yaga pakalat ng kamalian nila, yaga pakalat ng kanilan mga tila, na mga personal, minan, yaga tibaba kanilan, bantay kamusan ng mga utaw. Bantay lang nan kamusan ng mga utaw. Agaw gani, lang pa man ni Yahya ibn Ma'in, rahimahullah, sambok yan sa mga schoolmate, mga kaklase ni Imam Ahmad ibn Hanbal, kabatsnan. Laungnan, idha ra'aita ar-rajula yatakallamu fi Hammad ibn Salama wa Ikrima maula ibn Abbas fattahimhu 'ala al-Islam. May kalongnan kumitakaw longnan ng utaw. May kalongnan kumitakaw ng utaw na yaga istorya ng negatibo, matay makapantag kang Hammad ibn Salama o kang Ikrima Maula Ibn Abbas, mana yan induan na po sa mga ulama, upod yan sa mga mangkatigam, upod sa mga ulama o salaf. Kumitakaw ng utaw na yagada ut sini na utaw, yaga istorya ng negatibo pantang sini mga utaw, fattahimhu alal Islam. Mana o sa kwan pa akusayan sang ka-Islam namin, ang problema ng ka-Islam nan Allah ng Allah Ta'ala. Yaga claim yan ng ka-Islam, adon yaga sapad sa mga yaga papayapat ng ka-Islam, yaga papayapat ng insakto na pag-agama sang Allah Ta'ala. So di mapakayan Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala. Agaw gani, laong ni Ibnu Asakir, rahimahullah, laong ni Ibnu Asakir, peglawngan nan na pirmi kalambit ng kanatan may mga ulama, labi na pagdating sang usapin pantag sa mga ulama. Laong nan, luhumul ulama imasmuma. Yang unod laong nan ng mga ulama makabawng, makalason. Mana ni mga ulama ta makabusong yan ni silan, amay kaalang ng Allahu Ta'ala, aun kanaton mga ulama na asapadan ta silan, adauton ta silan, na iyang pagpantasin yan, way sabapan tasin yan, sabab gad kay wakita papakauyon sa daawan nilan, na insakto sa impega daawan nilan, na timani, tagadi ang busong ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kay luhumul ulama imasmuma, yang unod lang ng mga ulama, makabawng, makalason, pila pa ka mga utaw, ako'y kasaksiyan ko ng matagyod, madag yang kikila ko, uriyan nilan sapadan yung mga ulama, wapa silan kamanga ng Allahu Ta'ala sinimbabawan ng dunya, piatimtim da ng Allahu Ta'ala yung kanandaman kanilan, madag yang ikila ko, digid da sa pangkainganan, pagtabon dagid sang kanilan umandingig o kamumuan, o gid magbantay kita sang mamakapangsapad kita, sang kanaton may mga ulama ng way sabapa na way kamatuuran na sang kanaton agama. So bantay kita lang ng Allahu Ta'ala na makasapad kita sang kanaton may mga ulama.
Then ala ng Allahu Ta'ala, makapantag sang pagprotekta sang kanilang dingeg o pagdipinsa longnan sang kanilang pigatawag na pagkaulama sang kanilang pigatawag na dingeg. Isa da sinyan Allah ng Allah Ta'ala, tadamanta sudurul khata'i wa zallati minal alimi la yubihul wuqu'a fi irdihi. Yani, isa yan na date tatanudan. Bilang yaga pangagad kita sang insakto na pag-agama, insakto na manhaj, insakto na agam na akida, kamagunawan ng ahlus sunna wal jamaa, kita na mga salafiyun, tadamanta sudurul khata'i wa zallati minal alimi la yubihul wuqu'a fi irdihi. Simpana longnan ang kamalian. Yama sayop si alim, yama sayop yan, or ang kanantila, butang tasang kamamano siyainan, or abergani sang kanan pag-indo, tang ta yama maliyan sang pag-indunan, la yubihul wuqu'a fi irdihi. Di kita pwede magsapad kanan. Di kita pwede mandaot kanan alang ng Allahu Ta'ala. Sapadan tayang dingignan, sapadan tayang pigatawag na pagkautawnan, sabab gid sang sambok gid na mali, sabab gid sang sambok na sipyat, akaringawan da tayang ambag nan sang Islam, yang yama contribute nan sang da'wa, yang yama contribute nan sang banwa, yama contribute nan sang pag-agama alang ng Allahu Ta'ala. So bukan naminan alang ng Allahu Ta'ala, di kita pwede na asapadan tayong mga ulama sabab kinsang kamalian nilang utilan nilang, di pwede yan alang ng Allahu Ta'ala. At the same time, upod sa late tatanudan, al-ismatu minal khata'i lil anbiya'i faqat wadu na gayrihim minal bashar. Yang pigatawag na isma, ano yung makna ng isma alang ng Allahu Ta'ala? Yang makna ng isma, yang pigatawag na pagiging safe, pagiging ligtas ni mano siya si kinsang kasayupan, kanang mga kanabinabiyan manggidlong nan yan. Kanang mga nabigid yang pigatawag na isma, mana walang perpekto alang ng Allahu Ta'ala. Walang perpekto pagdating sa pigatawag na kamamano siya inato. Yang pigatawag na isma o pagiging perpekto, pagiging ligtas si kinsang kamalian o kasayop, kanang mga nabigid yan, kanang propeta gid yan lang pasagaw, aulain pasang mga kanabinabiyan na magkamali, magkasayop, yan dayan sa nature ta. Aber paalim yan, aber pamufti yan. Yang usipa doon Allah ng Allah Ta'ala, batang tadon magkamali si alim. Unong tumok ang alim? Nabi? Unong tumok ang alim? Nabi? Silan yang ganti ng nabi, pero baka silan ng nabi. Ya magantigid sila ng nabi, sabab sang isalo nilan yang gabak ng mga kanabinabiyan. Pero yung pagkanabi di, hindi yan lang ng Allah Ta'ala, wan lang inyan kamana. Yang yamamana gid nila na dun, yang gabak ng mga kanabinabiyan. Yang gid alang ng Allah Ta'ala. So inyang kay, yung pagiging perpekto, pagiging ligtas, si kinsang kadusan, si kinsang kamalian ka ng mga nabigid yan. Lain pasan, aber paalim, aber pamupti. Di silan ligtas, di kita mayo ligtas si kinsang kasayupan. Isay na day tamayo, tanudan. Ikatlo na dito man tanudan pantag sinabutang, al-alimu idha qasada isabat al-haq fi ijtihadihi fahuwa imma musibun lahu ajran aw mukhtiun ma'dhurun. So yan kaya lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, yang utaw lang nan na matigam, yang utaw lang nan na matigam, amay kayang kanan intensyon, batang tadon niya maka palugwayan ng hukuman, ya makapalugwayan ng statement related sang Islam, related sang akida, related sang pigatawag na ibadah, o uno pa na usapin na related sang agama Islam. At kung yang kanan niya, yang intensyon ng sito, kalininan makadating sang kabunan, mana, yamalaw na nito, kay ito yang yamasot ng kanan katigam. Ito yang kadagnan sang Islam. Yang kanan niya, madjaw, insakto yan niyat nan, okay, medyo wapakakuan. Yang resulta na wabon pakasugat. Na yan na utawalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, duwagid yang akadugan san. Yan, yang alim, amay kaya ga-ijtihad yan, sang sambok na butang, yaga research yan, istadiyan nan yung sambok na butang, taman ng yama kapalugwayan ng butang tafatwa o piaglongan, pantag sang kanan
pantag sang kanan ijtihad, duwa gid yang kalabasan san. Imma musibun, either yan na alim insakto yang kanan yama palugwa na hukuman, yama istorya pantag sang agama Islam, na falahu ajran, na yan na alim ang kanan duwang kabaras. Mana, barasan yan ng Allah subhanahu wa ta'ala sang pagpaningkamot nan makapalugwa ng insakto na hukuman, awa barasan uman yan ng Allah subhanahu wa ta'ala sang pigatawag na insakto na hukuman na yan mapalugwanan. Aw mukhtiun ma'dhur, or magkamalian sinyan pero i-exempted yan po yan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So yan gid yung kabutang ng kanaton may mga ulama. Simpa na yung mga ulama taya makapalugwa sila ng mga piaglawngan, mga statements, hukuman pantag sang Islam. Na inyan na mga opinion nilan, sabab inyan sang inyan yang yamasot ng kalan katigam. Inyan yung ikapangadiyan nilan Allah ng Allah ta'ala. Adun, yan niyat nilan, bako namat. Yan niyat nilan yang kabunan. Mana ya malong ko yan, kaya yung kikita ko na bunna, yan yung insakto. Way kanakan mat na intensyon na asapadod yung Islam, abagun yung akida ng agama Islam. O ganyan yung isot ng kanakatigam, kuminan niya na dun, simpa na ya insakto yung mapalugwanan na piglawan na abarasan yan ng Allah Ta'ala ng duwang kabaras, abarasan yan ng Allah Ta'ala sang kanan pag-ijtihad, pag-study nan, pag-research nan, pantagsin na butang, or kung magkamalian, mamamalian, pero ang kanang sambok na baras. Abarasan nga po niya ng Allah Ta'ala. Abarasan yan sang ijtihad nan, sang pagpanganganay nan ng tigatawag na kabunan. Pero di yan mamakadusa sinyan. Makadusa gid yan kung yung intensyon nan, buko na mamakadating sang kabunna. Kundi yung intensyon nan, pagsuporta sang mali nagabukan nan o mga minan niga pakarong ingnon adun na mga ulama kuno o mga pangadi nilan o gid yaga pakapalugwa sila ng mga peglongan, mga statements adun pantag sang Islam, pantag sang agama Islam, sang hukuman man yan sang akida, naya klaro daman kanila nya tigam na silan kung uno yang bunna, uno yang insakto. O gid sabab kay di nilan matarima yung kabunan, maanap silan adun Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga o sa pa ng mga alibay supaya gid makapangingindig silan sa mali nila na mga induwan. Na inyan di silan makapudsini na piaglongan na kung mamalian on sambuk na nabaras, din itong dusa ng sangkamalian nan, ima'adhur yan ng Allah ta'ala, exempted yan sinyan. Baka diyan maupudsin yan. So yan kay Allah ng Allah ta'ala. Law ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha hakama al-hakimu fajtahada fa-asab falahu ajran wa idha hakama fajtahad fa-akhta falahu ajrun. So yan kay Allah ng Allah Ta'ala, law na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, may kalawnan mag-ijtihad yang sambok na hakim, mag-study yan adun, makapantag sang sambok na butang supaya mapalugwa yung insakto na hukuman sini. Fajtahad, yag-ijtihad yan na doon, yag-study yan, i-research nan inyan, kung unugid yan hukum sini. Fa-asab, din niya mainsakto yung kanan, o sa kwan pa yung kanan pag-ijtihad, insakto, falahu ajran. Barasan niya ng Allah Ta'ala ng duwang kabaras. Wa idha hakama fajtahad, simpa na doon mag-ijtihad yung sambok na matigam, fa-akhta, din niya mamalian, falahu ajrun wahid. Naabarasan yan ng Allah Ta'ala, sambukin na baras. Pero yung pagkamalinan asin yan, na iyampun ng Allah Ta'ala. So iyang kay. Agaw sa long adi, faman adarahu Allah ala khataihi wa ja'ala lahu ajran, fa ahra bil muslimina udruhu wa hifdu makani. So yan kay, wa hifdu makanatihi. Sino lang nan long adi, sino lang nan itong mga utaw, o yung utaw na i-exempted yan ng Allah Ta'ala, ipasinsayan ng Allah Ta'ala sang kamalian nan, din ibarasan pabunyan ng sangkabaras, butang tado niyang mga ulamata, yag ijtihad sila na adun niya mamali sila ng ijtihad nilan, obot subayon, yanin ng mga utaw, ibarasan ng Allah Ta'ala ng sangkabaras, din itong pagkamali nilan, i-exempted sila, i-excuse sila ng Allah Ta'ala sinyan, so lang adi, fa-ahra bil muslimina udruh. So, date gidlaw nan sangka musliman yang atagan tauman sila ng yung magpasinsyon ta silang sang
kamalian nilan. Wa hifdhu makanati aw ipreserbata ipabilin natin yung kanan pangkatan. Nasimpa na magkamali ang kanatan may mga ulama. Di nang o sa kon pa ay da kamusan na alim, hoy klaro sa na alim, baka Allah ng Allah Ta'ala. Butata adun minin yan kamalian at baka Allah ng Allah Ta'ala. Sangan na yan yang origin san na alim ahlus sunnah. Sangan yang sambok na alim is yan pasang ahlus sunnah, yan yang asal nan origin nan is sambok yan na salafi, sambok yan na sunni, sambok yan na ahlus sunnah. Kailangan Allah ng Allah Ta'ala simpa na magkamalian, di ta pangagadan yang kamalian nan pero ipabilin ta yang kanan pangkatan. Then adi al-alimu idha kana min ahli sunnah washtuhira ilmuhu wa dhahara fadluhu yuntafa bi ilmihi wala yutaba ala khataihi. Laong adi yang sambok long nan na matigam kung yagasiken sang ahlus sunnah. Mara insakto yung akida, mara itumbok ng ahlus sunnah sa padyang kanilang akida, Sufi, Shia, Ash'ari, Maturidi, Jahmi, Mu'tazili, o uno pa na akida, labas silan, out silan sini. Simpana lang na niyang samok na matigam. Yagasiken pabunsang ahlus sunnah. Ayan pasbunsang ahlus sunnah. Wapa pakalugwasang ahlus sunnah. Then, yamanon yan, yamasikat dabun yan sang kanan katigam. Then, yang kanan kadyawan niya kapapayapat da. So, yan kaya lang ng Allah Ta'ala, yung mga ulama natin. So, una yung kanatan, yuntafa'u bi ilmihi. Magbenepisyo kita sang kanilang katigam. Wala yutaba o ala khata'i. Then, di ta pangadan yung kamalianan. Minagkasimple. Di na natin kailangan mapang iskat. Di na natin kailangan inyang osakwan pasimpana on sa mukha doon na alim totally. Tanakan na natin yung pangkatan na magalong na kita doon na bukuyan ng alim. Kawat kamusan. Mga minan na mga peglongan, way klaro san na alim, bakala ng Allah Ta'ala. Agadan tayan tama kanilan, yung mali nilan, na kanan na yan mali. Yan kaya lang ng Allah Ta'ala. Kung yan na alim, sikan pasang ahlus sunnah. Base ma-misinterpret mayo, yanin na peglongan ta doon, sang mga ulama, ganyanin ng ahlus sunnah, simpana magkamali silan. Pero yung mga ulama ng sapad na akida, ibang usapan yan. Ibang usapan yan lang ng Allah Ta'ala. Magunawa ng mga Sufi, mga Shia, Ash'ari, Maturidi, uno paasan. Yan, ibang usapan yan lang ng Allah Ta'ala. Di pwede na yan magakamang kita ng ilmu kanila din abilin tayang mga malinan. Baka naminan. Para ganyan, exclusive ganyan, sang ahlus sunnah, sa mga ulama na insakto yang akida. Then, isa na date pa natin taduman lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-ta'nu fil ulama'i sabilu ahlal bid'ati wal fusuq. Yang pagtaan, mananantaan, yung pagpangtira, pagdaot, pagsapad, paginsulto sang kanatan may mga ulama, upod yan isang pamaagi, pamakaidan ng mga pabibid'aw ng mga darwaka ng mga utaw. Agaw, salikayan natin yung pagdaot sa mga ulama, sabab kinsang aun mga kamalian nilan, aun mga kasayop nilan, but labida kung inyan naman kamalian o kasayop sabapan sang kamamano siya gidbun na butang, butang takamamano siya gininakwan, butang dadun si alim masingit, si alim kuripot, di kita naminin yan, di na kita magistoryasan, kananda yan, di kita magminan, kay yung pagminan, Allah ng Allah Ta'ala, gabukan yan ng mga pabibid'a o mga darwaka ng mga utaw. Pabibid'a o mga darwaka na utaw, yung igadaot o igatira sang mga ulama, gabukan yan nilan, bukod sa kita ng pabibid'a, bukod sa kita ng mga darwaka, naupod sa gabukan ng mga utaw na bukod ng pabibid'a o darwaka, yan pega-addatan nilan yung mga ulama nilan, aw, yaning pega-respeto nilan, pega-protektan nilan din o pega-dipinsan silan, nabida sa mga utaw na igapandaot kanilan. Then, isa na dit taduman, al-hadaru min ghibatihim wa dhikrihim bisu. Bantayan tayang amalibak tayong mga ulama. Yang yun, alang ng Allah Ta'ala. Bantayan tayang mamalibak tayong mga ulama o yung amalambit ta, amabaw tayang mga ulama, labutang tadong sang mga ingkudan natin, tang taong katipon ta, pegistoryan na ta si Alim Fulan, pero imbis madyo yung pagabawan ta pantag ang Alim Fulan, yung mga mangkat danon na mga bad sides dalong pasagaw ng basa. Kanaminan lang ng Allah Ta'ala.
bantay kita sa paglibak sa mga ulama. Bantay kita sa paggugod pantag sa mga ulama ng mga mangkat. Law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyakul khairan aw liyasmut. Sino law nanyang yamamaratyaya sang Allahu Ta'ala o sang Allah na mauri, na maglaw yan ng madjaw. Madjaw lang. Kung way malawnan na madjaw, na magpakatingin yan, so butang tadon si alim, way mamalawnan na madjaw, pantagsan na na pagpakatingin, ay dapaglaw na matabot san. Ha? Yatabya kung yan adun na, yan punuhay na alim, yaga papayapat ng sapad na pag-agama, ayan, dahit gidyan adun ipayag sa mga ulama, sa mga utaw, supaya makabantay mga utaw. Pero yung panggugudtay ang mga mangkat na tila ng mga ulama, sabab inyan sa mga kamamano siya nilan, di da kita sinyan. Butang tao mga kamalian nila, di da kita sinyan. So mininyan, agaw gani, iharam ng Allah subhanahu wa ta'ala yung paglibak sang kapagunawa gani, labi-labi da sang kanatan may mga mangkatigam. Kung iharam gani ng Allah ta'ala yung pagpanlibak sang kapagunawa ta Muslim, aber ordinary gidyan na Muslim, maununong pa ko sa mga ulama na matas yung pangkatan nilan. Kau gani, law ng Allah ta'ala, na ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu. Law ng Allah ta'ala, kalini balong nan mayo, akanon mayo yung unod ng kamayo lumon na patay. Kita doon, malini kita kumana doon ng unod ng patay na utaw. Fakarihtumu law ng Allah ta'ala. Kabunsiyan mo yan. Naminan yung kabutang ng utaw na igapanlibak sang kanan kapagunawa. Yasin ng pigakanan yan, pigapatay, una ipatay, din ikan. Pigakanta yung unod ng kanatan lumon na Muslim. Bawal na lang ng Allah Ta'ala. Maununong pa ko sang kanatan mayo, mga mangkatigam. So yan kay alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So na nga magbantay kita sa paglibak o paglambit ng mga negatibo, pantag sang kanatan mga ulama. Kaya na nga, faghibatul ulama, a'zamu ghibatin min ghairihim. Yang paglibak sang mga ulama, mas dakway na pagpanlibak kay sang kadaygan. Mana, kung pagnilibakay daman gayid, libak ka dayang kadaygan ay gid yung mga ulama. Kung mapanglibak ka gyud, butang tagayd. Kung mapanglibak ka, libak ka dayang sino, ayaw gid yung mga ulama. Kaya yung paglibak sang mga ulama, pinakadakwayan na libak kay sang kadaygan paiyadan billah. Liannaha tadurrul islam kullah. Kaya yung paglibak sang mga ulama, pagsapad yan sang Islam, iyadan billah. Na nga pagsapad sang Islam yung paglibak sa mga ulama, li'annal ulama hamalatu liwa'il Islam. Kaya yung mga ulama, siyan kayang yagada ng bandira ng agama Islam. Silan kayang frontliner ng agama Islam, yung mga ulama, adun pagasapadan mo silan, pagalibakun mayo silan, fa'idha ba'ati thiqa bi aqwalihim, sakata liwa'al Islam. Na yan kayang resultadon. Simpana matanak adun yang pigatawag na thiqah, yang trust, yang sarig ng mga utaw sa piglongan ng mga ulama, magtanglaw nan yang bandira ng agama Islam. Mana masapad yang agama Islam. Agaw sa isa sa mga sabapan na nga pigasagda kita ng agama Islam ng pagpanlibak, pagpandaot sa mga ulama. Sabab, yang isa na pigatyakapan nato, yang sarig ng mga Muslim sang kanilang mga ulama. Dahit natin yan iparihala na yung mga ulama ay ang mga Muslim masarig sa mga ulama nilan. Dapat sa mga Muslim yung sarig nilan sang mga ulama nilan, sobra pa sang unuman na sarig. Kay pag-agama yung pagabawan, dunya, akhirat yung pagabawan, labi daaw, ulama da yung makataya. Na amay kamatanak yung sarig ng mga utaw sang kanilan mga ulama, na sino pa yung asarigan nilan labi da pagdating sa pag-agama? Yung mga utaw na way kadag, yung mga utaw na yang kablager dagit kalit asan adun tapos yag gugud na ng abot sang Islam ng way mga pangadi nilan o pagmama. So yang kaya lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kita maglibak sang kanatan mayo mga ulama. Kay matanak amay ka abay talibakin si alim fulan, matanak yang sarig ng mga utaw sinyan na alim. Kay nature yan ng utaw na once yang samok na utaw pegalibak, magkatanak yang bilib tayang sarig ta sinyan na utaw. So inyan kay wasara fi hada dararun alal ummatil Islam. Agaw sa amay kamatanak yang sarig ng mga utaw sa mga ulama, dakwaya ni na o sa kwan padakwaya ni na problema
dakwaya ni na kadilikaduan kasapadan sang umma Islamiya iyadan billah yang pagkawa ng sarig ng mga utaw sa mga ulama bekugin ng kasapadan ng alim na yan kundi ubos ng kamusliman. Kay sino pingasarigan nilan? So yang kay aw katapusan al-hadaru min tatabbu'i awratihim wa zallatihim wa nashriha bainan nas. Bantay kita Allah ng Allah Ta'ala, abay kita manlingkat, abay kita mag-anap ng kamalian, sayop tila, ng kanatan may mga ulama, mano siya mangyapon sila, butang tadon, ang batasan ni alim fulan na mininindaman yung batasan nan minan, di na kita saan. Mayada kita manlingkat ng kamalian ng mga ulama at mga kasayupan nilan, mga tila nilan, aw unuman yang kaya katigaman tabutang ta, aw kaya katigaman nato na tila, aw kaya katigaman nato na kasayupan ng kanatin may mga ulama, sangan na ahlus sunna pa yan, sangan na yan pensa maturin na akida, di datayan ipapayapat sa mga tao na aminin, manyan na alim, minan-minan, matyang babasan, minan-minan, o uno paasan, grabe magkuan, minan-minan, di na kita san. Di na kita san Allah ng Allah Ta'ala. Yan yung mga ulamata, sila niyang yagada ng bandira ng Islam, sila niyang frontliner, sila niyang igapangingindig, number 1 igapangingindig sang agama Islam. Mawaya ni silan, urbutang taiyan pa, pero wadi sarig ng mga utaw, na sino pa yung asarigan ng mga utaw pagdating sang pag-agaman lan. So mga Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala, asiri dagit taman, so alhamdulillah, ya maubos ta, o insyaallah, sa sunod daw man na kanatan mayo live, padayon natin mayo, yang pigatawag na pipila sang mga kasapadan, amay ka, yaning biyan natin, yang pigatawag na amay kadita biyan yang pigataw amay kabiyan tayang pag-atag sang mga kapat ng kanatan mayo mga ulama or pwede dako gyapon naton ipadayon kay tagbis manggidyani. So long adi adraru tarkil qiyami bi huquqil ulama. Uno yung mga kasapadan, simpana adun di natin iindig dita itunay yang mga kapatot ng mga ulama. Muna Allah ng Allah Ta'ala da'ful ilmi wa intisharil jahli wal bid'ah. Amay ka, di taatag yang kapatot ng mga ulama, mahina yung pigatawag na katigam pagdating sang agama Islam, aw mamakapapayapat launan yang kaawam sang agama Islam, aw mamakapapayapat uman yung mga gabukan na bid'ah, iyadan billah. Ikadwa, intisharul munkarati wal muharramat. May kadita iatag yang kapatot ng mga ulama, makalat adun yung mga mungkarat, mga mangkat na gabukan o yung mga ipangharam ng Allah Ta'ala, iyadan billah. Ikatlo, upod sang kasapadan ng pigatawa na yan hindi pag-atag sang kapatot ng mga ulama, tumakkinu wa taruusu ahli dalal wa ulama isu'i wal mubtadi'ah. Amay kadi natin atag itunay ang kapatot ng mga ulama na akaatagan adun Allah ng Allah Ta'ala ng tsansa yang mga ulama na sapad. Bukod kay ubos ng ulama adun insakto, yung pigapapayapat na pag-agama. Amay ka adun ala ng Allah Ta'ala, di taatag yung kapatot ng kanatan mayo mga ulama, na inyan kay adun sagaw adun, na akaatagan adun ng kusig yung mga sapad yung akida, yung mga yaga papayapat ng katadingan, yaga papayapat ng bid'ah, amay ka di natin magampanan yung kapatot ng mga ulama. Aw ikaw pat tajarru'un nasi ala dinillah wa adami ta'dhimihim al-ma'siyah wal jur'ati 'alayha. So amay kaumandita maatag yang kapatot ng kanaton may mga ulama, akaatagan na dun yang mga utaw ng o sa pa may sigda dun yang utaw pagdating sang agama ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mangkay sigda waday pigapangkallikan, waday pigapangkallikan nilan pagdating sang pag-agama sang Allah Ta'ala, amay ka di taadun maatag yang kapatot ng kanatan may mga ulama. Tapos di da nilan ama pakabugat yang mga ipangharam o mga maksiyat sang Allah Ta'ala. Di da sen magalikay ng iharam ng Allah Ta'ala. Amay ka yang kanatan may mga ulama kawanda ng sarigyang mga utaw kanilan. Kaya silan mangganyang yaga papayapat ng insakto na pag-agama. Then, Allah ng Allah Ta'ala upod pasang kasapadan ng dita pagtunay sa mga kapatot ng mga ulama, tajarru'un nasi alal fatwa wal halali wal haram biduni ilmin wala wa'idin min din wa natijatu dhalika
natijatun lidhalika yaqa'un nasu fi balaya wa tawamin wa makatirin idham. So amay kaadun yaning di maatag ni manusya yang pigataw nakapatot ng mga ulama na akaatagan yung mga utaw adun ng kusig magpatwa-patwa. Yan yung pagpatwaan lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, pagpalugwan ng hukuman, halal bayani, haram bayani, mapakay bayani, o di, bukuyan ng, o sa kwan pa, bukuyan ng lalim. Bukuyan ng lalim alang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yang pagfatwa, paglaw na halal o haram yung sambok na butang, kailangan niya ng katigam. Kailangan niya ng katigam alang ng Allah ta'ala pantag sang agama Islam. Na yung o sa kwan pa yaning yung igatawag na authorized gid sini na butang yung mga mangkatigam nato na simpana adun way respeto ta sa mga ulama nato na abersino da adun maga patwa-patwasan maga vlog pwede yan bawal yan iyadan billah nang way dalil nilan sang Quran o Sunnah. Then ikaw na mo pud sang kasapadan ng di pagtunay sang pigata nakapatot ng mga ulama inditharu sunnati wa ahliha wa adamu ma'rifatin nasi biha wal mutaqarriru annahu kullaman datharat sunnah dhaharat bid'ah. So yang pigataw na pagkatanak launan ng sunnah amay kalaunan di ta matunay yang kapatot ng mga ulama matanak launan yang sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam o yang mga utaw na yaga indo sini o yaga sa buhay sini. Kay kung on man mga utawa doon yaga papayapat ng sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, number 1 yang kanatan may mga ulama. Number 1 yang kanatan may mga ulama. Sila yaga papayapat, sila yang yaga indo o sila yang muna maggubog sining sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. O amay ka mata di kita doon sumarig sang kanatan may mga ulama, amay ka doon di tayatag yung kapatot ng kanatan may mga ulama na inyang kay upod sang katan sinyan yan di makilaya mga utaw ng pigatawag na sunnat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na timanan ta amay ka magkatanak yang sunnah maglaganap tay yang bid'ah yan yang tadaman ta amay ka aun sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na magkatanak aber sambok na aun kay daw man sambok daw man na bid'ah yang amaboy iyadan billah aw kabaliktaran uman amay ka aun sunnah na amaboy aun uman bid'ah na magkamatay iyadan billah ay inyang gaw yan dapat okay amay ka di ta maatag yang katungod sini ng mga utaw na papayapat ng sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam o insakto na pag-agama na ito kay magkatanak-tanak yang sunnat ng Rasulullah na ito man na dun yung pagsulputan ng mga gabukan na bid'ah o last na kasapadan ng di pag-atag o di pagtunay sang kapatot ng mga ulama labsul haqqi bil batil wa hada yuaddi ila daya'il awami wa ja'luhum fursatan sa'ighatan limanahijit tagribi wa afkarihi wa suluki upod uman sang negative na kasapadan ng di pagtunay sang kapatot ng mga ulama yang akatabunan yang kabunan adun ng kabatalan magatuwa dun yang utaw tama yang samok na butang ito kadi mali. So iyang kay daguman adun yang pigatawag na hak, pigatawag na kabunan ng kabatalan na mali. Iyadan billah. Butang tadon yang samok na butang is haram, pero sabab sagaw sang wada yang mga ulama, urway sarigta kanilan, di tapag-atag yung kapatot nilan, so inyang kay, uno itong insakto, ito pa yung ama long tadon na, di ng insakto. Uno man itong di ng insakto, ito pa adon yang mamay muna, insakto ka natin, iyadan billah. So ito kay ala ng Allah subhanahu wa ta'ala, insyaallah, sang sunod daw man natin may na live, yang kanatan daw man asudon, yan yung pigatao na haqqul walidain, o yan yung kapatot ng duwang ka mga taganak. So alhamdulillah, yabos na kita magbaw, pantag sang kapatot ng mga ulama, adun insyaallah, sang sunod ta na live, makapantag daw man sang kapatot ng duwa na mga taganak pangayta sang Allah subhanahu wa ta'ala na magbarapan tagkariko ng yamang kadingagta o atagan nan kita ng insakto na kadag o pagpaham sang agamanan asili dagitaman subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.